bisag asa, kalimtan ang problema. Manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapa. Dali na ubanta, sige naman nurita. Manglaag bisag asa, kalimtan ang problema. Manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapa. Dali na ubanta, sige naman nurita. Manglaag bisag asa, kalimtan ang problema. Manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapa. Dali na ubanta, sige naman nurita. Manglaag bisag asa, kalimtan ang problema. Manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapa. Dali na ubanta, sige naman nurita. Manglaag bisag asa, kalimtan ang problema. Manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapa. Dali na ubanta, sige naman nurita. Manglaag bisag asa, kalimtan ang problema. Manakatag bukid mga tuglasang og maligo sa sapa. No, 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 no. Sana all.